Usahay mo ingon kita, Ginoo, unfair man kakaayo, no? Sige, nagsimba ka ng among silingan nga way simba-simba. Murag dito tinuon ilang kinabuhi, no? Murag iasenso ang ilang mga negosyo. Kami nga nagtarong, ingon og naglisod-lisod sa among kinabuhi. Hayahay man hinuon ang ilang kinabuhi, o kami nga nagpuyo diha sa katarong sa pagkamapaugsanon. Ingon og walay hunong ang among pagpasan sa among mga krus. Nag-ingon ang basahon sa panultihon, ayaw kasina kanina. Tungod kay panalanginan ka sa Ginoo. Gipanalanginan ka sa Ginoo. Kana lang maayo nga kinabuhi. Grabe na nga panalangin sa Ginoo. Mao nga ayaw ka ibo, ayaw kasina sa kinabuhi sa dautan ng mga tao. Kay tungyohon sa Ginoo ang panimalay sa dautan nga tao, apan panalanginan niya ang panimalay sa mga matao nga tao.